kuld on väga ilus, aga kui on ikkagi pulmapäev, siis pruut peab olema kenasti riides. Ja Salong Pärl on meie järgmine teema ja me näitame teile nüüd tõesti midagi väga ilusat ja mul on juhataja disainer Pille Kornel siin. Kus need kleidid on valmistatud? On need teie enda kätetöö või on kuskilt toodud? See kõik on meie enda kätetöö. Ise teete õmblete? Jaa, ise õmbleme. Tellime kangad Inglismaalt Itaaliast ja siis õmbleme vastava klientide soovidele. Kui suurt vaeva või tegevusmahtu nõuab ühe sellise kleidi tegemine? Ma näen, siin on ju suisa filigraansed käsitööd, pärlid ja kõik muud. Just nii. See on nagu oleneb, et on ka lihtsaid kleite, aga mõni kleit võtab ikka nädalaid. Kuid. Arvat on. Nende kleitidega saate siin üleval messikeskuse teisel korrusel tutvuda ja nad on tõesti valged, kreemikad, vastavalt siis täpselt sellele maitsele, kes millist tahab. Kui teie juurde tulla, millest algab kleidi valmistane pihta mõõtude võtmisest vist? Tegelikult kõigepealt ikka algab kliendiga nagu rääkimisest, et aimu saada kliendi iseloomust ja siis alles tulevad mõõdud. No nii, aga siin on väga erispärased kleite. Mis hinnast nad hakkavad pihta umbes? On see väga kallis? Ei, kallis on halb küsida. Kallis on see, kellel ümber kaela võtad. Just nii. Aga muidu hakkab meil poes olev hinnaklass hakkab 4500 kroonist. Ja ütleme, pulmakleitudel muidugi ülempiiri ei ole, aga keskmine hinda on 8000, mis Eesti inimesele nagu sobib. Kui inimene abiellub, kas ta saab oma kleidi pärast pärandada ka oma tütrele näiteks? On need nii vastupidavad kleidid? Loomulikult saab. Ja me samas restaureerime ka oma, selles mõttes, et emade kleite, et tulevad ema kleidiga ja siis me teeme selle korda. Oleme ka nii teinud. See on päris põnev teema, seda tahaks kohe oma silmaga näha. Aga lisaks sellele, et kleite valmistate, teil on ju ka väga ilus, vähemalt täna on siin üks osa aksessuaaridest kaasas ja siin kapis ma näen tiarasid ja kõike muud seda kaunidust. Kus need on pärit? Need on ka Inglismaalt. Et kingad tellime Inglismaalt, kingi saab meil värvida, ise tellida juurde, meil on kataloogid olemas. Kas need on päris kullast ja hõbedast? Minu on väga asjatundmatu küsimus. Ei, need kahjuks ei ole kullast ja hõbedast. Ei, hõbedast on, jah. Annavad väga ilus efekti, annavad välja tegelikult, et nad näevad. Just nagu oleks vääris kivisid kasutavad ja kõike muud. Just. No kivid ongi Swarovskid. Kivid ei ole, nagu plastmassi meil ei ole. No Swarovski on tuntud asi ja ma usun, et iga kuulaja, ma arvan, ja nägi ja eristab ära, mis asi on Swarovski. Ja veel kingad, millised iludused? Jah, tõesti. Ja istuvad jalas ideaalselt. Kuidas teil on? On teil selline numbri suurus ka Eesti naise jalg suureneb iga aastaga? No juba keskmine jalg on 40-41. On teil varuks selliseid suuremaid numbreid ka? Või on ainult sellised tukad Riinu kingaksed? On ka suuremaid numbreid. On ka hästi väiksed, hakkab 32 ja isegi 43-44. Pruut tuleb teie juurde ja ütleb, et teate, ma tahaks just neid kingi tahaks, aga teil hetkel ei ole sees ja te hakkate tellima. Kaua see aega võtab? Võtab aega vähem kui nädal, kuni siis võib ka kaks nädalat. Oleneb siis tellimus iseloomust, et kiirtellimusega saab mõne päevaga. Näen siin väga toredad asju. Sukapaelad, mis on tegelikult ühel korraliku pulmaõhtul peaks nad olemas olema ja nendega saab ju palju huumorit teha, aga lisaks sellele nad väga dekoratiivsed ja väga ilusad. Kas need on ka enda valmistatud käsitsi tehtud? Loomulikult. Meil on kõik asjad enda valmistatud. Nii et kui te tulete siia messikeskuse teisele korrusele, siis Salong Pärl ootab teid ja ootab teid juhataja disainer Pille Kornel, et teile jagada häid soovitusi ja nõuandeid. Suvi ei ole kaugel enam ja pulmade hooaeg on kohe tulemas. Tulge valige endale ilus ja meelepärane kleit.